Fáilte isteach go Páirc McNeville anseo i Ráth Caoil i gContae Luimnigh go Craobh Chúige Mumhan faoi 20, babhta 5 idir an fhoireann baile Luimneach agus na cuairteoirí Port Láirge agus an dá fhoireann seo gan bua fós sa gcraobh agus beidh siad ag súil é sin a athrú tráthnóna agus críochnú agus an chraobh a chríochnú anseo i gCúige Mumhan le bua. Tosóidh muid le foireann Luimnigh ar dtús agus bhuel chaill siadsan sa gcluiche deireanach cúpla seachtain ó shin agus briseadh coicíse acu i gcoinne Chorcaí ach taispeántas i bhfad níos fearr ag foireann Evan Loftus ná bhí ann le roinnt seachtainí agus neart taithí idirchontae acu agus neart taithí sinsir, triúr de na himreoirí seo le taithí sinsir, ceann acu sin atá mar lánchúlaí sin é Darragh Langan as Móin na Lín, fear eile atá taithí sraithe sinsir aige sin é Joe Fitzgerald i lár na páirce agus dar ndóigh Shane O'Brien mar lántosach agus bhuel aicsean sa gcraobh feicthe aige sin mar lántosach do Luimneach agus seachtar den fhoireann seo a d'imir sa gcraobh seo anuraidh mar sin beidh siad ag súil le críoch láidir. Ina measc iad siúd a bhí ag imirt anuraidh ná Con Hayes i ngeansaí uimhir 11, Fintan Fitzgerald atá díreach tá seisean i ngeansaí uimhir 13 agus Oisín O'Farrell i ngeansaí uimhir 15 agus triúr a bhí ag imirt sa ngrád na mionúr chomh maith ag uimhir 9, 10 agus 12 mar sin. Meascán de aoisghrúpanna ag Luimneach sa ngrád seo ach mar a deir mé, gan aon chluiche gnóite acu ach i bhfad níos taispeántas i bhfad níos fearr i gcoinne Chorcaí cúpla seachtain ó shin. Port Láirge, bhuel tá siadsan sa mbád céanna faoi stiúir Ken McGrath agus iar-imreoirí Phort Láirge Dan Shanahan, Kevin Moran chomh maith ina measc agus bhuel beidh siadsan ag iarraidh críochnú ar nóta láidir sa gcraobh seo. Ní thosaíonn Charlie Treen, a fuair 0-6 i gcoinne Chontae Chláir, tá seisean i measc na n-ionadaithe ach beidh siad ag súil le Kieran Troy, seisean atá sa gcúl as Baile Mhic Gonair agus Daniel Lawlor taobh amuigh dhó sin as De La Salle. In uimhir a sé, tá fear Dún na Mainistreach, Baile na Cúirte, sin é Billy O'Connell agus ar taobh láimhe clé dhó sin tá Aaron O'Neill agus an taobh eile tá Rory Doibeann. Lár na páirce, bhuel tá Seán Mackey agus Conor Keane agus ar an líne leath-thosach ansin tá fear an tSeana-Phobail, sin é Marc Ó Mathúna. Fuair seisean 0-6 sa gcluiche deireanach i gcoinne Thiobraid Árann. Roinnt de na pocanna saora d'aimsigh sé an lá sin ach shamhlófá go mbeadh an t-imreoir sinsir, sin é Patrick Fitzgerald, fear Bhaile Mhic Gonair, go mbeadh seisean ar na pocanna saora an tráthnóna seo. Feicfidh muid linn cé a thosós air. Cheapfainn gur Fitzgerald a thosós agus Jack Twomey ar thaobh na láimhe clé agus Michael Morrissey ar thaobh na láimhe deise go Fitzgerald mar sin mar lántosach ag Port Láirge. Athrú amháin i measc na n-ionadaithe ag Port Láirge, ní thosaíonn, ní imríonn Darragh Walsh, bhí seisean roghnaithe i ngeansaí uimhir 19 agus caitheann Bobby Drohan geansaí uimhir 25 Phort Láirge. Mar a deir mé, gan aon chluiche gnóite ag na foirne seo go dtí seo, an réiteoir, An tráthnóna seo sin Simon Stokes as Corcaigh agus bhuel aon duine a bhí ag breathnú ar an gcluiche aréir, níl an pháirc ar fad iontach, tá roinnt poill, feicfidh sibh roinnt acu líonta isteach i lár na páirce ach an rud is mó agus ag éisteacht le Ken McGrath agus ag caint le iománaí óga Phort Láirge sular thosaigh an cluiche seo ná taispeántas agus bua, tabharfaidh sé misneach don dá fhoireann. Mar a deir mé deacrachtaí ag an dá fhoireann cluichí a ghnóthachtáil Luimneach, 3 chaill acu sin. Thosaigh siad i gcoinne an Chláir 2 17 le 2 15 agus ansin in aghaidh Thiobraid Árann 3 18 in aghaidh 1 17 anseo agus an cluiche deireanach i gcoinne Chorcaí taispeántas níos fearr 1 25 le 2 20. An tráthnóna go hálainn, sé an t-aon rud faoi go bhfuil an ghrian ag cur as do na himreoirí agus an ghrian ar thaobh na láimhe deise dhúinne ach ní bheidh sé ag cur as dhaoibhse sa mbaile. Captaen Luimnigh eisean ag fanacht leis an réiteoir, sin é Cian Scully, fear eile a bhí ag imirt ar an bpainéal seo anuraidh. Mar sin, neart taithí ag Luimneach agus b'fhéidir bheith á rá le triúr a d'imir i ngeansaí sinsir faoi stiúir John Kiely agus le neart imreoirí a bhí ar an bpainéal anuraidh, cén fáth nár éirigh leo i mbliana ach Craobh na Mumhan an-deacair, caiptín Phort Láirge, sin Aaron O'Neill agus eisean ag seasamh isteach ansin go bhfeictear. Fear le Baile Mhic Gonair. Ach beidh Luimneach ag súil le b'fhéidir aicsean níos fearr ó Con Hayes agus Shane O'Brien go háirithe. Ach Port Láirge, mar a bhíonns go minic sa ngrád seo, brath b'fhéidir an iomarca ar Patrick Fitzgerald ach é féin agus Shane O'Brien dá lántosach beidh siad ag rá leo féin gur bhreá leo bheith ag imirt sa ngrád sinsir agus b'fhéidir tosú sa ngrád sinsir le roinnt seachtainí. Ach coinneoidh sé seo i dírithe cluiche deireanach sa ngrád seo dhóibh i mbliana. Agus cá bhfios go bhfeicfeadh muid b'fhéidir amach sa samhradh fós ag imirt i ngrád na sinsear arís iad. Tada le cailleadh ag an dá fhoireann ach bheadh siad ag iarraidh críochnú dóigh críochnú go láidir sa gcraobh seo agus ar bua go háirid Port Láirge leis na deacrachtaí a bhí acu le roinnt mhaith blianta sa gcraobh faoi scór bliana agus má dul amú orm go raibh an fhoireann seo i ngrád na mionúr Chuir siad gar go maith don sprioc i gCúige Mumhan mar sin tá an taithí acu, tá siad in ann an t-aicsean a dhéanamh. Bheadh siad ag súil le b'fhéidir bua a fháil anseo dá bhféadfadh siad. Agus ceapaim go mbeidh Port Láirge b'fhéidir a dhul i gcoinne na gréine ar dtús agus beidh an ghrian i súile chúl báire Cian Troy atá ag imirt do Phort Láirge agus Scott Ryan dar ndóigh fear le taithí sinsir go Phort Láirge. Ar an bpainéal ar a laghad mar chúlbáire cúltaca agus siad Port Láirge a bheas ag dul ag imirt isteach i dtreo taobh láimhe clé agus muid ag breathnú. Slua beag amach á rá tagtha anseo tráthnóna. Ach go minic, nuair nach bhfuil tada le cailleadh ag an dá fhoireann bíonn cluiche oscailte agus súil agam go mbeidh. Agus bhí fanacht leis cúl báire bhí sé beag caite isteach ag an réiteoir an t-am sin. Agus cúl báire ag déanamh a bhealach Pearse Pearse Connery as Cill Mhocheallóg ach cheapfainn go bhfuil muid sásta anois. Bhí an réiteoir an ghrian sa mbealach air. Agus níl aon rud sa mbealach air anois ach Agus bhuel, muid in easnamh duine eicínt, cheap sé, ní raibh dóigh go raibh an réiteoir in ann a fheiceáil. Ach bainistíocht rá, caith isteach an sliotar, sin déanta an t-am seo agus déanta faoi dheireadh ag Simon Stokes as Corcaigh agus Port Láirge. Poc saor gnóite, chéad cheann. Agus beidh siad sásta le tús maith, thiocfadh sé sin misneach dhóibh agus sé Patrick Fitzgerald thógas an chéad phoc saor anseo go Phort Láirge tugtha sciobthaí faighte aige Bhuail sé thar an trasnán, bhí cic mar scór ag Fitzgerald agus tá sí thar an trasnán, sin tús maith ag Port Láirge ansin. Agus déanta go deas ag Conor Keane, an sliotar a chur isteach ag Fitzgerald agus ní raibh Luimneach ina ngluaiseacht agus an chéad faighte ag fear Bhaile Mhic Gobhair. Sliotar briste agus faighte anseo ag Luimneach. Tá Robert O'Farrell an ceann seo a phiocadh suas ní éiríonn leis. Faoi bhrú tá Con Hayes agus poc sleasa a bheas ann. Tús maith mar sin ag Port Láirge sa gcluiche seo. Gan ach nóiméad caite. Agus sé arís ar Conor Keane, thóg an ceann sin, ceann sin buailte go maith aige. Isteach i dtreo an líne lán tosach, faighte ag an fear atá sa gcoirnéal. Morrissey ag casadh. Iarracht deas ag Michael, isteach sa gcoirnéal eile, isteach is fada ar Toomey. Spás ag Toomey casadh anseo agus í a phiocadh suas. Go sé géar taobh istigh den chosantóir, amach leis. Fear lár páirce anseo, Mac, Seán Mackey, ach tá sé faoi bhrú. Bhfuil siad in ann an dara scór a aimsiú? Á cheapadh go bhfuil agus tá sí sin thar an trasnán. Agus scór deas ag fear an tSeanaphobail, Marc Ó Mathúna, agus scór deas aige ón imirt. Tús maith ag Port Láirge. Agus dha scór ón imirt acu, brú á chur ag Fitzgerald ansin. Amach fada le Vince Harrington, fear na Piarsaigh. Feall déanta ag Fitzgerald, cheapfainn ar dtús. Beirt fhear mhór ansin, Marc Ó Mathúna as an Seana-Phobal ag 11 agus Fitzgerald ag 14. Agus réiteoir ag rá leis an gcúl báire le Pearse Connery. Ceann seo a thógáil. Sin go díreach an tús a bheadh uaidh fhoireann Ken McGrath. Connery, buille mór fada, beidh an ceann seo contúirteach. Siar tá fear Phort Láirge déanta go maith aige. Titeann sí amach, sí faighte ag an lánchúlaí. Sin Lawlor, Lawlor ag casadh agus glanta go deas ag Lawlor agus liathróid isteach i lámha Marc Mathúna. Marc ag casadh. Marc ag bualadh, sin liathróid deas, an-imirt anseo ag Port Láirge agus an-tús acu. Morrissey ag an ceann sin a ghnóthachtáil. Dave Fitzgerald é féin. Faighte ag Fitzgerald in ann an sliotar a choinneáil istigh. Tá cúpla coiscéim tógtha aige. Lucht leanta Phort Láirge míshásta leis an gceann sin ach seo le Joe Fitzgerald. Fear a chaith geansaí sinsir go dtí seo. Anois seo le an fear eile, O'Brien. Ciúin go maith sa bhfeachtas seo. O'Brien ag casadh ach go leor imeartha aige in 2014. É sin déanta go hálainn ag an lánchúlaí ag Daniel Lawlor. Lawlor trasna ag iarraidh Tobin, Conor ag an ceann seo rud feall déanta tá agus an-tús ag lánchúlaí Phort Láirge, Daniel Lawlor agus an poc saor gnóite an t-am sin ag Conor Tobin, fear eile as cathair Phort Láirge. Agus leathchúlaí láir, Billy O'Connell. Fágtha sé sin ag Patrick Fitzgerald. Fitzgerald, seans aige. Port Láirge a chur 3 chúilín chun cinn. Ceann faighte ag an imirt, ach níl an ceann seo éasca. Buailte ag Fitzgerald, tá mé ag ceapadh go bhfuil sí beagáinín ar dheis agus tá chéad uair curtha amú ag Port Láirge. Ach an-tús acu, ach níl aon dabht faoi gurb iad an fhoireann ab fhearr go dtí seo théis cheithre nóiméad anseo. Ceann seo buailte Connery, buailte fada aige. Cic amach O'Connell free, briseann O'Connell í, agus í seo léite ag Seán Mackey. Mackey déanamh go maith agus Port Láirge ag úsáid seilbh na liathróide go deas. Seo Aaron O'Neill. Isteach i dtreo an líne lántosach sin Twomey ag iarraidh síos an sliotar. Gnóite aige, seans aige chun tosaigh. Twomey fós ag imeacht. Casfaidh sé isteach. Seans ar chúl ag Twomey. Báite sa gcúl ag Twomey! Jack Twomey le cúl iontach agus tús iontach ag Port Láirge. Agus an soicind a fuair sé, chas sé taobh istigh agus bháigh sé í. Cúl iontach ag fear De La Salle. Agus go dtí seo, níl ann ach aon duine amháin. Caiptín na foirne seo a bhriseadh, b'fhéidir go bhfaigheadh Fitzgerald an t-am seo le Robert O'Farrell. O'Farrell go Luimneach chun an chéad scór a aimsiú. Tá mé ag ceapadh go raibh sí thar an trasnán. Bhí mír cúl ag breathnú ar a chéile. An ceann seo seolta go deas ag Robert O'Farrell. Ceann mór millteach, bheadh sé seo contúirteach leis an ngrian sin. Ní fheiceann ceachtar de na himreoirí an ceann sin ach gnóite an t-am sin ag William Dore. Maith fada le Cian Scully, captaen na foirne. An-deacair imirt i gcoinne bheith cosaint leis an ngrian sin. Matthew Fitzgerald, dhá Fitzgerald i lár na páirce, Joe agus Matthew. Joe ar 8, Matthew 9. Faighte ag Hugh Flanagan anois. Flanagan, á, smachtaithe go deas ag Con Hayes. Con, má bhreathnaíonn sé an taobh seo, tá Vince Harrington leis féin. Harrington faighte acu, ba cheart go mbeadh scór ag Harrington. An ceann sin seolta, dhá scór ag preabadh na súl ar ais ag Luimneach. Agus sin scór deas foirne. Agus é sé nóiméad, cluiche breá oscailte. Gearr faighte ag Cian Troy ag féin agus Cillian Ryan. Malartú ansin, ceann sin biseach sin léite ag Dave Fitzgerald. Fitzgerald is fada an dá ag imirt modh deas imeartha. Beidh sí seo, beidh sí seo contúirteach, bhfuil sí ag Fintan Fitzgerald? Níl, beidh sí ar Shane O'Brien. O'Brien a thaobh láimhe clé. Tríú scór agus tá faighte ag Luimneach agus é sin déanta go deas acu. Agus Shane O'Brien ag aimsiú an scór sin. Cian Troy. I dtreo Mathúna, fear mór é. Ceann sin léite agus léite ag fear Phort Láirge ach ní éiríonn leis an sliotar phiocadh suas. Agus déanta go deas ag Luimneach an t-am seo. Hayes, lámh maith ar Hayes. Cúpla coiscéim tógtha aige. Téann sé thimpeall ar Billy O'Connell. Hayes go hard ach tá sí casadh agus b'fhéidir go bhfuil sé ró-ard í. Is ceann imithe amú ar Luimneach. Mark O'Neill an ceann seo a ghnóthachtáil. Faoi bhrú ag beirt. Mark ag déanamh go maith bhróg a chur leis. Spás aige anois, casadh má fheiceann breathnaíonn sé taobh amuigh, feiceann sé Twomey. Feiceann sé Twomey casadh arís. Cúpla coiscéim tógtha aige. Ag bhróig úsáid a chamán tairní. Agus é faighte ar ais ag Luimneach anseo. Agus é sin ag Brian Callahan. Modh imeartha deas ag Port Láirge. An-deacair an sliotar sin a fheiceáil. Michael Morrissey anois an ceann seo a fheiceáil. Faighte ag Morrissey. An-ghar don choirnéal, an-ghar don taobhlíne. Ach sin scór gleoite ar fad ar thaobh na láimhe deise. Agus tá líne lántosach Phort Láirge ar fad théis scór a aimsiú. Agus sin scór deas. Ceann sin briste beidh sé seo contúirteach ba cheart sí glan suas ag fear Phort Láirge tá. Coiscéim tógtha agus é faighte ar ais anseo ag Robert O'Farrell. Greamú maith ag leaids Phort Láirge. Pas láimhe míchruinn ag Conor Kane sin. Conor faoi bhrú ag Con Hayes agus Con, well, an réiteoir ag rá gur úsáid Hayes an lámh gur chuir sé siar a lámh. An poc saor atá ann go Phort Láirge, seans go b'fhéidir an bhearna a mhéadú arís. Cúl eatarthu. Ceann eile tógtha sciobtha, ní éiríonn leo an ceann seo a oibriú. Cinneadh aisteach, d'oibrigh sé an chéad uair, níor oibrigh sé an dara huair. Agus an réiteoir ag rá gur tarraingíodh trasna an chos. Agus 9 nóiméad caite anuas, leis bhí an cluiche an-oscailte, an-thaitneamhach go dtí seo ach an cúl sin ag Toomey idir na foirne. Ach seo seans ag captaen Luimnigh anois an bhearna a laghdú go 2 chúilín. Agus tá mé ag ceapadh go bhfuil sí sin thar an trasnán ag Scully. Tá an scór aige. Agus théis 9 nóiméad, an bhearna laghdaithe go péire. 1-3 le 0-4. Taobh seo den chéad uair a théann Port Láirge an poc amach. An-deacair, buaileann sé faoi chloigeann William Dore an t-am sin. An-deacair an poc amach a fheiceáil ar fear na himreoirí. Leis an gcrúite ag Vince Harrington. Trasna déanta go maith ag fear Phort Láirge. Poc saor cinnte. An-obair déanta ag Toomey. Agus fear De La Salle théis poc saor a aimsiú. Agus ag breathnú ar an ngrian san áit atá sé faoi láthair. An-deacair do na himreoirí seo. Agus beidh feicim cárta anseo. Agus ceapaim go le Vince Harrington tá sé ag caint le. Sé. Agus cárta buí. Go Vince Harrington ach fágfaidh sé seans éasca ag lántosach Phort Láirge théis 10 nóiméad. An bhearna an bhearna a chur amach arís go cúl. É sin déanta aige agus déanta go héasca aige. Pearse Connery fada arís i dtreo Con Hayes. Con chomán leis ach faighte ag Tobin anseo. Ní éiríonn le Conor Tobin í a phiocadh suas. Tá sé lom an taobh sin den pháirc. Ach poc sleasa a bheas ann go Luimneach. Agus tá scéin sa ngrian ansin. Ceann sin, bíonn sé léite go héasca ag fear Dhún na Mainistreach, sin é Brian Callahan. Am aige casadh, imíonn sé gearr isteach fad le fear sa gcumann céanna. Conlon, Mark O'Mahony, an ceann sin a choinneáil istigh, ní éireoidh leis. Agus poc sleasa a bheas ann agus tógfaidh Sean Casey é féin, a cheapfainn. Fágfaidh sé ag Vince Harrington é. Harrington gearr gearr. Ceann sin smachtaithe aige, buailte go maith. Faighte ag Fitzgerald, Fitzgerald tugtha amach i 40 slat. Patrick Casadh. Tabharfaidh sé faoi, beidh sí sin ard agus tá sí sin ag casadh le clé agus sin scór gleoite ag Fitzgerald agus an ceann eile faighte aige, 3 cinn. Agus scór an lae ar pointí de agus 12 nóiméad caite. Cheithre chúilín in aisce idir na foirne. Agus faighte ag Fintan Fitzgerald an t-am sin. Seo amach ag Shane O'Brien. Am ag Shane. An lántosach an scór a aimsiú as a chéile. Tá an ceann sin imithe amú ach bhí riail an buntáiste ag fear Luimnigh agus a réiteoir as Corcaigh. Ag caint le Simon Stokes ag caint le lánchúlaí Phort Láirge. Daniel Lawlor fear bhí an-tús aige ar Shane O'Brien. Ach feicfidh sé cárta buí anseo, fear De La Salle. Agus cárta spáinte. Agus tógtha Oisín O'Farrell. An poc saor seo. Mar bhí mar chúl go sí imithe ar fóraoil ach an réiteoir ag rá gur poc saor a bhí ann, yeah. Shane O'Brien a cheapadh go raibh sé imithe thar an trasnán. Sin faoi dheireadh, seans ag Oisín O'Farrell an bhearna a laghdú go cúl arís. Muid ag tarraingt beagnach leath ama sa gcéad leath. Ceann seo buailte an-ard ag O'Farrell agus tá sí seolta thar an trasnán aige. Déanta go deas aige faoi dheireadh. Bhí sí an-an-ard ach bhí sí cruinn. Mar sin, cúl Jack Toomey fós idir na foirne. Deirtear ceachtar fhoireann an poc amach sin faighte ag Marc Ó Mathúna. Ceann sin rófhada bhfuil ag Marc. Tá. Agus an soicind a bhfuil sé, bhí sé ag iarraidh Morrissey a aimsiú. Beagáinín róláidir. Seán Casey anois. Imithe siar mar lán chúlaí. Ceann sin i dtreo Shane O'Brien. O'Brien go maith san aer. O'Connell ag iarraidh a choinneáil taobh amuigh ach smachtaithe agus greamú maith déanta ag Billy O'Connell an t-am sin. Bhí sé foighdeach agus bhí sé cruinn. Agus anois seans ag Conor Kane. Go Phort Láirge. Níor bhreathnaigh sé suas, chuir sé san áit a bhí fear i ngeansaí uimhir a sé, sin Seán Casey. Éiríonn Cillian Ryan ag an ceann sin aimsiú, fear ó Dún na Brice. Ach tá sí faighte ag Fintan Fitzgerald. Fitzgerald ag dul thimpeall ar Ryan. Amach a théann sé. Ach arís deacair sa ngrian sin. Greamú láidir agus féaráilte déanta ag Conor Tobin agus é déanta go maith aige. Faighte ar ais agus feall cinnte déanta an t-am seo Seán Mackey. Ach tá an sliotar i lámha Mathúna agus poc saor a bheas ann go Phort Láirge. Obair mhaith déanta acu. Agus seans eile ag Patrick Fitzgerald anois. 3 cinn faighte. Imithe gearr arís. Agus anois tá seans ag Luimneach an ceann seo contúirteach. Preab sí sin agus chonaic sibh an gaineamh ag ardú anseo. Ach an réiteoir á cheapadh go maor taobh líne leis gur poc saor a bhí ann b'fhéidir. Port Láirge théis dhul gearr chonaic muid i ngrád sinsir é deireadh seachtaine. Má oibríonn sé tá sé iontach. D'oibrigh sé an chéad uair ach faoi dhó anois imithe gearr agus níor éirigh leo. Agus fágann sé seo seans deacair ag Oisín O'Farrell. Agus ag breathnú isteach i dtreo an chúil anseo, neart páirceanna anseo, Páirc McNeville arís ard ach ceapaim go bhfuil sé arís cruinn agus tá sí sin seolta thar an trasnán. Dhá scór as cosa, as cosa i dtaca faighte ag Luimneach agus faighte ag Oisín O'Farrell agus an réiteoir ag cur stop leis an gceann sciobthaí. Théis scór don caithfidh tú fanacht leis an bhfeadóg. Ach tiocfaidh sé gearr le Lawlor arís agus é faighte ar ais aige. Anois cheapfainn go raibh sé fada mar tá an ghrian sin deacair. Ceann sin buailte agus ceann mór millteach ag Troy. Bhí sí rófhada. B'fhéidir go raibh sí cruinn. An-jab déanta ag an gcúl báire. Mar bhí sé sin deacair ag Connery. Choinnigh sé a shúil air agus níl sé sin éasca sa ngrian seo. Faighte ag Cian Scully. Anois seo pasáil deas ag Corc ag Luimneach. Joe Fitzgerald, Hennings Ryan, smachtaithe go hálainn ag Shane O'Brien, taobh na láimhe clé, O'Brien á gleoite ar fad má tá sí ann agus tá an-scór aige. 3 cinn faighte anois ag Luimneach as cosa i dtaca. Agus sin an ceann is deise. Agus an lántosach. Déanta go maith. Troy arís ag iarraidh Tobin a aimsiú an t-am seo. B'fhéidir rith seo fada le Toomey agus ritheann Toomey go deas cliste ag Seán Mackey ach níl an greamú sin iontach agus níl an smacht sin iontach ag Mackey an t-am sin. Agus poc seasamh a bheas ann go Phort Láirge faoi dheireadh. Agus tógfaidh Patrick Fitzgerald an ceann seo. Dar ndóigh, beirt Patrick Fitzgerald ar phainéal sinsir Phort Láirge. Sin an fear atá faoi 20. Téann sé siar chomh fada le Aaron O'Neill, captaen na foirne. Comhghleacaí club. O'Neill trasna i dtreo fear an taobh eile den chontae, Marc Ó Mathúna. Tá sin smachtaithe deas ag Morrissey an t-am seo. Am aige seasamh ach níl am aige an ceann sin a chur thar an trasnán. Beidh sé díomách leis an gceann sin. Neart ama aige. Ceann eile amú ar Phort Láirge, níl ach cúilín amháin leis an jab ar fad a rinne siad. Fada arís théis an poc amach. Léite ag O'Connell, tá. Tá sé faoi bhrú an t-am sin agus sliotar caillte aige. Cúnamh faighte ag Conor Keane. Keane déanta go maith, poc saor gnóthaithe, tá, deir an réiteoir. Agus obair mhaith déanta ag fear lár páirce Phort Láirge an t-am sin. Agus feicim cárta eile. Agus ceapaim gur Cian Scully an t-am seo atá sé ag caint le, sé. Mar sin, ceann faighte ag Vince Harrington go dtí seo. Ceann le fáil ag Scully. An sé ag imeacht leis. Ach, spáinfear an cárta dhó go deimhin, spáintear. Agus an uair seo, ní dóigh liom go dtiocfaidh Fitzgerald gearr. Triailfidh sé an ceann seo. Agus sé buailte an taobhlíne. Díreach faoin seastán agus díreach in aice le foireann bainistíochta Luimnigh. Tá sé buailte ard agus buailte ar dheis. Mar bhí sé féin ag ceapadh go raibh sí thar an trasnán. Cheithre cinn curtha amú ag Port Láirge sa gcéad leath seo. 20 nóiméad beagnach caite. Ceann sin fada. Gnóite go maith an t-am sin ag Hayes. Déanta go deas aige. Faighte ag Hayes anois. Hayes. Ag iarraidh scuab isteach i dtreo O'Brien. Déanta go maith ag Lawlor an t-am sin. An-mhaith ag Lawlor. Ach tá sí goidte ar ais ag fear Luimnigh. Agus d'fhéadfadh scór a bheith acu agus b'é agus an fear a fuair an cárta buí cúpla soicind ó shin, Cian Scully, bhuel tá sé théis na foirne a chur ar comhscór agus díreach 20 nóiméad caite. Mar sin Port Láirge gan scór acu le 9 nóiméad beagnach. Teastaíonn ceann amháin acu le socrú síos arís, bhí siad ag go leor rudaí maith a dhéanamh. Tá sé deacair bheith sna tosaí an taobh seo den pháirc. Twomey ag brú agus Tobin ag cúnamh dhó ach faighte ag Luimneach. Harrington scaoil leis an ceann seo leis féin tá Cillian Ryan. Agus tá spás ag Ryan chun chun cinn ach tá fear Luimnigh ag dul trasna agus cuirfidh sé san áit é. Bhí fear Luimnigh agus cosantóir sa mbreis agus sin faighte aige. Agus a spás anois ag Con Hayes, faighte ag Con. Imithe domhain. Ach ansin imithe fada. O'Brien, breá leis gualainn beag corrag a úsáid le casadh, é sin déanta aige. Seans ar chúl aige. O'Brien go hard agus thar an trasnán. Luimneach imithe chun cinn aige. Agus díreach théis nóiméad is 20. Agus sin an cúigiú ceann as a chéile faighte ag Luimneach. Fitzgerald ag iarraidh sa mbealach air. Marc Ó Mathúna cúnamh dhó, déanta go maith ag Marc, déanta go deas ag Marc an pas seo, beagáinín ró-ard. Agus é faighte an t-am seo ag Oisín O'Farrell. Oisín O'Farrell leis an séú ceann as a chéile. Tá mé ag ceapadh go mbeidh sí ar dheis an cúl báire. Ní, tá sí thar an trasnán. Agus é sin déanta go deas aige, bhí mise ag ceapadh go raibh sí beagáinín rófhada ar dheis. Ach dhá chúilín chun cinn anois do Luimneach. Tobin an ceann sin léamh ach tá léite go maith ag Cian Scully. Agus Luimneach ag úsáid seilbhe i bhfad níos fearr. Seo é Matthew Fitzgerald. Casadh Matthew go deas. T-am aige casadh agus tabhairt faoi. Ach tá an ceann sin cinnte imithe ar dheis an t-am seo. Ach tá an sruth scórála seo le stopadh ag Port Láirge ar bhealach eicínt. Poc saor a ghnóthachtáil. Rud eicínt a aimsiú dhóibh féin. I dtreo Ó Mathúna arís. Marc arís. An-deacair. Agus an rud faoi Port Láirge a ghnóthachtáil san aer ach Luimneach ag léamh na briseachaí agus na briseachaí ar fad ag tarlú mar gheall ar an ngrian sin. An-deacair an liathróid a ghnóthachtáil leat féin san aer sin. Troy mar sin. Chuile ceann imithe gearr agus sin fada feadh tréimhse. Ach tá sé ag tabhairt seans go Luimneach suí siar. Ceann seo, an uair seo briseadh goidte, bhfuil, ach an réiteoir ag rá gur tharraing Jack Twomey trasna ar fear Luimnigh. Agus Luimneach ag déanamh rudaí sciobtha, David Fitzgerald, fear a bhí ar phainéal anuraidh. Michael Burke as Dún Garbhán ag iarraidh a choinneáil taobh amuigh ach sí faighte ag O'Farrell. O'Farrell ag cuimhneamh ar chúl, fós ag imeacht, cúpla coiscéim tógtha aige agus ceart ar fad ag an réiteoir. Théis an seachtú nó ochtú ceann bhí sé soiléir go maith. Ach is minic imreoirí ag dul isteach ar chúl Ethan Dway leis. Arís fada an taobh seo. Déanta go maith ar Mathúna titeann sé agus titeann an sliotar uaidh. Mí-ádh leis an t-am sin. Tobin istigh ar an sliotar. Hayes ach í faighte an t-am sin ag Morrissey. Morrissey tabhairt faoi ach dháiríre bhí sé b'fhéidir níos fearr go deimhin ach tá poc saor gnóthaithe ag Fitzgerald agus b'fhéidir taithí go fhear tar éis geansaí sinsir a chaitheamh agus bheith ag imirt sna laethanta móra lena chlub nuair a theastaigh rud eicínt. Bhí an sliotar a dhul amach go mí-ámharach ach chuaigh sé poc saor agus poc saor a bhí ag teastáil. Mar go bhfuil sé théis 12 nóiméad ó fuair Port Láirge scór agus an fear a fuair an scór, an ceann an scór fuair sé go dtí seo, Patrick Fitzgerald. Ach seo seans anois. Bearna laghdaithe go cúilín amháin eile. Ach thar aon rud eile, sruth scórála Luimnigh a stopadh. Agus é sin buailte ag Fitzgerald agus seolta thar an trasnán. Sin cúilín amháin idir na foirne. Luimneach chomh gearr arís. Agus Darragh Langan, lánchúlaí, fear Mhóin Lín agus am aige arís a chur isteach fada agus sin an deacracht is mó. Hugh Flanagan amach fada le O'Brien ach ní éiríonn le O'Brien é a fháil agus í faighte agus an-obair déanta ansin ag Conor Tobin. Tobin gan mórán rogha aige a dhul chun cinn le leathchamán ach poc saor gnóthaithe. Bhuel maor taobh líne rogha sé amuigh. Leantar Phort Láirge ag cuartú poc saor. Ach is poc seasamh a bheas ann go Luimneach théis go raibh Conor Tobin théis obair na gcapall a dhéanamh ansin. Joe Fitzgerald. Faighte ag Cian Scully. Agus Scully thar an trasnán. An aon duine a bhí ag breathnú na cluichí go dtí seo sa gcomórtas seo, tá Cian Scully in ann iad a aimsiú. Sin péire faighte aige. Agus an bhearna sin méadaithe arís. Fada, sin poc amach níos fearr. Cinnte le poc saor gnóthaithe ag Toomey. Bhuel, tá an ceann sin imithe amú air ach an bhfuil poc saor air? Níl. Bhuel, bualadh isteach ar thaobh a chlogad é. Agus bhuel, thuigfeá go Jack Toomey an t-am sin, fear De La Salle, bhí poc saor gnóthaithe aige. Agus nuair nach bhfuil rudaí ag oibriú dhuit i gcraobh, tarlaíonn rudaí mar sin. Ach cinnte, poc saor a bhí ann ach níor tugadh é. Fanann sé 1-6 le 0-11. An léamh agus an-léamh ag Fintan Fitzgerald. Scully arís. Agus Scully agus é sí sin seolta 3 cinn faighte aige sa gcéad leath seo. Agus bhuel, caiptín na foirne. Agus mar go bhfuil triúr eile théis imirt i ngeansaí sinsir faoi John Kiely. Bheith ar fháil féin, ní bheidh sé i bhfad go mbeidh Cian Scully é féin ann. An-fheiceálach sna craobhacha ar fad, sna cluichí ar fad. Agus ag preabadh na súl anois, Luimneach imithe 3 chúilín chun cinn. Bhfuil freagra ag Port Láirge sula mbeidh leath am ann? Joe Twomey. Buaileann sé ina chamán síos é, Scully arís, léamh aige agus poc saor gnóthaithe aige. Agus faca sé Pearse Connery an ceann seo. Connery mar sin fada i dtreo coirnéal Shane O'Brien. Gnóthaithe ag O'Brien, tá lámh iontach air. Camán úsáidte go deas aige agus an ceann sin buailte thar an trasnán aige. Nó tá fear ar nós Shane O'Brien mar lántosach sa ngrád seo. Uaireanta is fearr a choinneáil simplí ach caithfidh tú an sliotar a shuiteáil. Agus d'úsáid sé camán an fear eile go maith chomh maith. Agus ceapaim go raibh sí sin thar an trasnán. An cuartú sliotar, ceapaim, thar aon rud eile. Go díreach cén moill a bhí ar an réiteach, níl aon sliotar ag cúl báire Phort Láirge, sin é Cian Troy. An bhearna méadaithe go cheithre cinn. Arís fada ag Port Láirge san áit atá Con Hayes seasta leis féin. Triúr istigh Port Láirge ach sí faighte ag lántosach Shane O'Brien. Shane ag casadh ar thaobh na láimhe clé ach an ceann sin imithe amú. Ach an t-am sin Daniel Lawlor, bhfuil sé san áit céanna a bhí Con Hayes agus tá Luimneach ag scaoileadh cead go Port Láirge chomh gearr. Níl Port Láirge ag déanamh brabach ar bith as. Agus arís láithreach dhul fada le féilte go Rory Dobbin leis féin anseo. Ní bhfuair sé an sliotar ach sé fear Luimnigh atá leis féin. Hugh Flanagan anois. Féilte go Seán Tobin. Déanta go maith ag Tobin. É sin a stopadh. Briste. Faighte Keane anois. Déanta go maith aige. Scór tasa Phort Láirge sula mbeidh leath am ann. Faighte ag O'Connell anois. Billy. Billy ach arís san áit atá fear Luimneach leis féin agus Scully arís tá an Cian. Cuartú scór le 3 cinn faighte aige sa gcéad leath. Fós ag imeacht leis. Leo Collins teacht trasna an t-am sin ar Hugh Flanagan. Ní féidir le Flanagan breith air. Ceann seo contúirteach. Ah, scaoileadh cúl báire leis an gceann sin. Tá lár leis féin, tá 30 nóiméad beagnach caite. Nó sé sin cúl báire a théanns fada. Ach an beidh sé gnóite ag Joe Fitzgerald. Le maith Cillian Ryan an t-am sin. Ach an méid seilbh tá isteach le 15 nóiméad an-deacair go leaids go chosantóirí Phort Láirge. Aaron O'Neill ag dul síos is faighte ag O'Neill. Pas láimhe ag Keane ach déanta go deas sin léir go deas an t-am sin ag Conor Keane. Am anseo ag Rory Dobbin. Dúirt sé faoi na postaí, ní mór an rogha eile aige. Ceann seo buailte aige agus tá sí sin breathnú cruinn dhomsa, an-scór ar fad agus le bheith féaráilte go fear Bhaile an Ghaibh, tá sé leis féin le cúpla nóiméad anseo agus an t-aon uair a fuair sé seilbh na liathróide, fuair sé scór agus an bhearna laghdú go cúl arís aige. 1-7 le 13 chúilín, sin 3 phointe. Agus nóiméad caite gan chúiteamh gortaithe. Bhfuil scór eile anseo Port Láirge. Billy O'Connell ag dul síos ar an sliotar. Ní éiríonn leis í a phiocadh suas an chéad iarracht. Agus é sin slogtha suas ag fear Luimnigh. Agus é seans anseo ag Matthew Fitzgerald. Fitzgerald leathbhlocáilte agus leathshábháilte déanta go maith Kieran Troy. Ní raibh cumhacht ar bith san iarracht ach sí faighte ag Shane O'Brien. Shane leis an dummy beag spás a chruthú féin. Agus leis an mbuille thar an trasnán. Agus sin é, leath ama sroiste againn anseo. I mbabhta 5 de chraobh faoi 20 na Mumhan, urraithe ag O'Neills.com agus théis tús maith a bhí ag Port Láirge, bhí siad 1-5 in 0-4 chun cinn ach Luimneach ag tógáil ceannas ar feadh tréimhse fada ansin agus fágann sé sin iad go bhfuil siad chun cinn ag leath ama. Luimneach 0-14, Port Láirge 1-7. An chéad phoc saor anseo go Phort Láirge tugtha sciobtha faighte aici. An bhfuil sé thar an trasnán? Bhí cic mar scór Fitzgerald agus tá sí thar an trasnán. Sin tús maith ag Port Láirge ansin. Tá sé faoi bhrú. Bhfuil siad in ann an dara scór a aimsiú? Tá mé ag ceapadh go bhfuil agus tá sí sin thar an trasnán. Agus scór deas gnóite aige, seans aige chun tosaigh. Toomey fós ag imeacht. Casfaidh sé isteach. Seans ar chúl ag Toomey. Báite sa gcúl ag Toomey! Jack Toomey. Farrell. O'Farrell go Luimneach chun an chéad scór a aimsiú. Tá mé ag ceapadh go raibh sí thar an trasnán. Bhí mír cúl ag breathnú ar a chéile. Patrick casadh. Tabharfaidh sé faoi. Beidh sí sin ard. Agus tá sí sin ag casadh le clé. Agus sin scór gleoite ag Fitzgerald. Smachtaithe go hálainn ag Shane O'Brien. Taobh na láimhe clé. O'Brien á gleoite ar fad má tá sí ann. Agus tá an-scór aige. O'Farrell. Oisin O'Farrell leis an séú ceann as a chéile. Tá mé ag ceapadh go mbeidh sí ar dheis an cúl báire. Ní, tá sí thar an trasnán. Agus é sin. Joe Fitzgerald. Faighte ag Cian Scully. Agus Scully thar an trasnán. An aon duine a bhí ag breathnú na cluichí go dtí seo. Dúirt sé faoi na postaí. Ní mór an rogha eile aige. Ceann seo buailte aige agus tá sí sin breathnú cruinn dhomsa. An-scór ar fad. Agus le bheith féaráilte go fear Bhaile an Ghaibh, tá sé leis. Ar ais ar an bpáirc mar sin don dara leath agus Luimneach cheithre chúilín chun cinn, 0-14 le 1-7. Agus beidh sé suimiúil go bhfeicfidh muid mórán imreoirí ag teacht isteach. Shamhlóinn go bhfeicfeadh muid neart imreoirí ag fáil aicsin anseo sa dara leath. Dar ndóigh an dá fhoireann amuigh as an gcomórtas. Ach beidh siad ag iarraidh cluiche a ghnóthachtáil. Cinnte beidh siad ag iarraidh roinnt imreoirí a thabhairt isteach ar an bpáirc. Feicim uimhir 20 ansin do Phort Láirge. Sin é Evan Spellman tagtha isteach cheana féin. Sin athrú déanta ag Port Láirge. Agus caite isteach faoi dheireadh. Cé cúpla scór anseo tábhachtach. Bhí an-tús ag Port Láirge sa gcéad leath sin. Níor éirigh leo coinneáil leis. O'Connell ag iarraidh síos an sliotar an t-am seo. Faighte ag Mackey cheapfainn. Mackey faoi bhrú agus feall déanta air agus poc saor gnóite aige. Ceann sin buailte i dtreo an líne lántosach agus bhuel poc saor b'fhéidir péire ansin ag Port Láirge ach ceann amháin tugtha mar sin tá seans go Fitzgerald anois an ceann seo a thógáil agus b'fhéidir chur thar an trasnán. Agus an bhearna a laghdú arís go 3 chúilín. Agus an ghrian fós, bhuel, tá sé imithe beagnach. Mar sin ní bheidh sé ag cur isteach ar na himreoirí mar a bhí sé sa gcéad leath, ach ní hé go gcuirfeadh sé isteach ar Fitzgerald. Agus an ceann sin buailte aige agus thar an trasnán níl, imithe ar chlé. Bhuel, thug sé píosa ar an maor cúil agus sé atá an taobh sin den chúl ach an ceann sin imithe amú mar sin cheithre chúl idir na foirne agus Luimneach arís chomh gearr Darragh Langan agus ansin fada agus anseo san áit atá go maith an t-am sin Fintan Fitzgerald. Seo caillte aige. Cillian Ryan ag iarraidh coinneáil leis, ní raibh deas agus am anseo ag an fear sa gcoinne eile, Oisín O'Farrell. Agus an ceann sin seolta thar an trasnán. Sin tús maith ag Luimneach. Agus 15 chúilín faighte acu agus an fear atá ag caitheamh geansaí uimhir 15 théis an ceann sin a aimsiú. Fada a théanns Port Láirge an uair seo. Fitzgerald buailte taobh líne agus a dhul an treo mícheart. Cinnte brúite amach, preabann sé go deas an ceann an t-am sin agus réiteoir á cinnte bhí poc saor ansin. Agus Patrick Fitzgerald, bhuel bhí an ceann eile buailte taobh líne, ceann sin níos éasca ach níos faide amach ach an ceann seo a chur thar an trasnán agus an bhearna a laghdú go cheithre cinn arís. Patrick ag bualadh agus ar an ceann sin tá Jimmy thar an trasnán. Sin scór agus an ceathrú ceann faighte aige. Fada a bhí cheap sí seo ag Billy O'Connell. Bhuel, fágann sé agus Conor Kane siar mar cosantóir anois. Smachtaithe go hálainn ag Fitzgerald, tugtha amach ar an gcliathán, preabann sé go deas í. Má thugann sé an pas anseo, b'fhéidir go mbeadh scór, níor thug. Agus ag iarraidh an iomarca a bhaint aisti, ghnóthaigh sé poc saor ansin. Chonaic muid scil Patrick Fitzgerald ansin ach cinnte ba cheart an pas a bheith tugtha aige. Agus cárta eile anseo. Agus cárta buí go Joe Fitzgerald, ceapaim an uair seo. Ach seans eile ag Fitzgerald an bhearna a laghdú. Agus leis an riail nua má tá tú ag tógáil na pocanna saora, níl tú ag iarraidh an clogad a bhaint díot, cuma céard a tharlós. Sin an tríú iarracht taobh istigh de 3 nóiméad aige. An dara poc saor gnóite aige féin. Ceann sin tá mé ag ceapadh go bhfuil sí aige agus tá scór deas dara ceann as a chéile faighte aige. Leis an bhearna a laghdú arís, 3 chúilín agus Connery ag dul fada. Briste go maith, i bhfad níos fearr ansin ag Aaron O'Neill. Láidir a théanns fear Phort Láirge agus fear Luimnigh ach an iomarca brú an t-am sin agus poc trasna a bheas ann. Agus tógfaidh Cian Scully an ceann seo. Scully go deas isteach sa lár. Fad le Casey. Scully agus an ceann sin ard agus bhí a fhios ag Jack Twomey an soicind sé déanta aige. Agus feilte aige fear Phort Láirge bhí a fhios go raibh sé déanta aige. Botún bhí Cian Scully chrom sé a chloigeann agus camán ard agus cárta buí Agus fear Luimnigh ceart go leor chomh maith, rud is tábhachtaí. Agus cárta buí. Agus Oisín O'Farrell ceapaim a thógfas an ceann seo seachas Scully. Mar sin, seans ag O'Farrell a chéad sheans sa dara leath. Tá sí fada ach bhfuil sí éalaithe istigh? Níl. Déanta go maith cúl báire Phort Láirge. Sean Tony Evans Spellman anois. I bhfad níos fearr ansin. Keane ag aistriú seilbhe go deas. Captaen na foirne Aaron O'Neill. I bhfad níos fearr ag Port Láirge. Joe Tobin. Twomey ag iarraidh sin a bhriseadh. Léite ag Mackey. Mackey anois a dhul chun cinn ach an réiteoir ag rá gur thóg sé cúpla coiscéim. Tinn go maith b'fhéidir. Ach i bhfad níos fearr ag Port Láirge sa tréimhse sin ag úsáid seilbh na liathróide. Níor oibrigh sé amach faoi dheireadh. Agus an uair seo, sé Cian Scully a thógfas an poc saor. Scully, tarraingt anall. Buail sé ceann fada. Agus tá sí sin ag taisteal agus tá sí sin seolta thar an trasnán. Mar a deir mé, ceann de na hiománaí is fearr ag an aois seo. An-mhaith ar chuile bhealach ach tá sé an-mhaith ag na pocanna saora chomh maith. Mar sin, chéad scór feadh tréimhse ag Luimneach. Joe Twomey fuair an cúl ach dúnta síos go dtí seo sa dara leath. Seán Casey anois agus anois Luimneach amach fad le Con Hayes, fear a bhíonn ag stiúrú chuile shórt. So Fitzgerald ach an ceann sin léite ba cheart go mbeadh sí léite ag O'Connell. Níl sí faighte ag Shane O'Brien ach camú maith déanta ag Daniel Lawlor as De La Salle. Sé Fintan Fitzgerald a thógfas an ceann seo. Fitzgerald buille ach beidh sé sin éasca le scaoileadh amach agus an cúl báire ag cuartú sliotar Cian Troy neart spás an taobh seo ag Brian Callahan má bhuaileann sé. Cois an taobh eile, taobh na seastáine, Joe O'Connell, John Annie aimsiú tá, déanta go maith ag Billy. Billy anois isteach i dtreo Twomey agus Twomey tarraingthe siar, poc saor gnóite. Agus arís i bhfad níos fearr Phort Láirge agus an ghrian ag dul síos anseo agus muid ag tarraingt ar 9 a chlog ar Pháirc Mick Neville. Agus Dan Shannon ag iarraidh imreoirí Phort Láirge a ghríosadh arís. Tá na fear taithí aige mar ar an bpáirc agus an cóitseálaí chomh maith. An ceann sin buailte ag Fitzgerald thar an trasnán. Ar na laigí arís, 1-10 faighte ag Port Láirge go dtí seo, 0-16 ag Luimneach. Agus bhraithfeá b'fhéidir go bhfuil cor sa gcluiche seo fós. Ceann gearr. Tógtha ag cúl báire Luimnigh amach fad le David Fitzgerald. David ag iarraidh bualadh suas i dtreo O'Brien ach déanta i bhfad níos fearr ag Lawlor an t-am sin. Thosaigh Lawlor go maith ar Shane O'Brien ach ansin tháinig Shane O'Brien go láidir isteach ann. Harrington an ceann seo a bhualadh, buaileann sé dainséarach isteach í. Lámh a théann suas ná Fintan Fitzgerald. Lawlor an ceann seo, Ryan an ceann seo a bhualadh agus Cillian Ryan tógáil seans agus b'fhéidir an iomarca de sheans. Déanta go maith Cillian é sin a ghlanadh suas. An cheapadh go raibh a chroí ina bhéal agus arís deacrachtaí Port Láirge é seo a thabhairt amach sách fada. Fós ar an líne slat is 20. Agus Conor Kane ag glanadh suas le go leor rudaí do Phort Láirge sa gcluiche seo go dtí seo. Ach tá caillte arís acu. Agus arís Kane, poc saor gnóite, níl. Réiteoir ag éirí agus sliotar bhuel nós fata te anseo agus í faighte ag Mackey an t-am sin. Mackey déanamh go maith anois, b'fhéidir go bhfuil seans acu. Faighte ag Spellman. Spellman agus Toomey, Jack Toomey, beirt taobh leis agus greamú láidir ach an réiteoir bhí an ceann sin féaráilte ach an ceann roimhe sin ní raibh. Agus bhuel sin píosa fada go riail na buntáiste, caithfidh mé a rá. Ach i bhfad níos fearr ag Port Láirge ag úsáid seilbh na liathróide. Agus fágann sé seo seans ag Cian Troy anois. Má tá an ceann seo a chur thar an trasnán agus an bhearna a laghdú arís. Buailfidh sé fada í agus tá sí buailte an-fhada aige. Nach bhfuil sí cruinn? Níl. Scaoileann cúl báire leis an gceann sin agus fios aige agus na seansanna sin imithe amú anois ar Phort Láirge. Fada Joe Hayes an ceann seo. Léite ag Bill O'Connell ach níl sé faighte aige. Agus faighte ag Con Hayes buailte ar an taobhlíne agus tá sí sin ag breathnú cruinn dhomsa, scór gleoite agus Hayes a bhí ciúin sa dara leath. Tá sé théis ceann gleoite a bhualadh thar an trasnán. Agus an bhearna méadaithe arís go cheithre chúilín. Arís scaoil sí siar, scaoil go Michael Burke an ceann seo agus ar ais fada Troy. Ciallaíonn sé sin go bhfuil seans ag Sean Casey filleadh siar go Luimneach. Fitzgerald an ceann seo a choinneáil istigh, déanta go deas aige. Amach i dtreo Morrissey. Morrissey ciúin sa dara leath seo. Morrissey trasna ag iarraidh Tobin a aimsiú. O'Connor in am í a fháil. Níl. An dara iarracht níl agus cosaint mhaith déanta ag David Fitzgerald. Agus arís Con Hayes. A faighte ar ais ag Mackey. Bhfuil Port Láirge in ann rud eicínt seo faighte ag Fitzgerald. Tarraingeoidh sé ach níl teagmháil sách cruinn agus sách láidir. Ach i bhfad níos fearr ag Port Láirge agus ionadaí ag teacht isteach anseo. Agus uimhir 10, Conor Tobin fágtha páirc na himeartha, uimhir 23, Charlie Treen teacht isteach. Fear a fuair 0-6 sa gcluiche deireanach. Agus fear Dún na Mainistreach, Baile na Cúirte. Teacht isteach in áit fear Chathair Phort Láirge, Baile Mhic Gonair. Gearr-roinnt amach fada Darragh Langan. Cha raibh ní mórán le déanamh aige go dtí seo. Conor Keane thiar ansin mar chostas breise ach seisean gnóite agus an rása gnóite ag Fintan Fitzgerald. Fintan ag seasamh agus cheapfainn gur chuir sé sin as dó. Arís Port Láirge gearr. Ach fuair siad na scóranna, d'úsáid siad seilbh na liathróide. An ceann sin buailte fada, fada. Ach tá triúr i gcoinne triúir ansin ach déanta go maith agus an-mhaith. Ag lánchúlaí Luimnigh an t-am sin agus anois Port Láirge ar Luimneach Francie gnóite ag Conor Keane, fear De La Salle, Spellman. Anseo pas láimhe, poc saor gnóite aige, tá. Pas ina chamán ag Seán Mackey. Mackey, am aige tabhairt faoi na postaí, bhfuil am aige scóráil? Tá súil aige féin go bhfuil, ach níl, agus na tuilsoilse á lasadh anseo. Trí cinn anois curtha amú ag Port Láirge ach tá poc saor acu. Agus ba léir na tuilsoilse ag tosú, bhuel tá sé 9 a chlog anseo. An ghrian ag cur as go himreoirí sa gcéad leath agus anois na tuilsoilse á lasadh. Ach seans eile ag Fitzgerald. Bhearna ar ais go 3 phointe. Anonn anall ó 4 phointe go 3 phointe. Gan dara leath seo. Ach iad ag brath go hiomlán ar Patrick Fitzgerald sa dara leath. Agus gan aon scór faighte acu ón imirt fós. Fitzgerald, breathnaíonn sí sin díreach agus cruinn agus tá. Agus Eddie Fitzgerald thar an trasnán. 1-11. 44 nóiméad, cúl, 3 phointe. Ach caithfidh Port Láirge cúpla scór a aimsiú. Chris Connery fada. Beirt as Port Láirge ann. Cheap sé seo léite agus tá. Ach ní fhéidir í a phiocadh suas go maith an t-am sin ag Spellman. Spellman faoi bhrú. Siar théann sé. Liathróid deas smachtaithe faighte ag Treen anseo. Charlie ag casadh thaobh láimhe clé. Joe Twomey. Sé Colmán Twomey a chuir an slé ach lánchúlaí Luimnigh. Tite amach a lámh, cúpla coiscéim tógtha aige. Faighte ag Con Hayes. Hayes le lámh amháin. Mackey ag dul síos an sliotar. Charlie Treen déanta go maith arís. Agus Marc Ó Mathúna, cúpla buille láidir faighte aige. Déanta aige go maith ag Aaron ach an ceann seo faighte anois ag Jack Twomey ach ní leis í a phiocadh suas. Agus ar a ghlúin tá Dave Fitzgerald. Agus faoi bhrú buailte taobh líne Oisín O'Farrell agus réiteoir á agus théis go raibh Michael Burke théis chuile rud ceart a dhéanamh. Buille ag an deireadh. Ach poc saor arís leis an bhearna a mhéadú go cheithre chúilín. Agus sé féin a thógfas é. Sé a fuair an chéad scór anseo do Luimneach sa dara leath. Agus díreach 15 nóiméad caite againn. Fear an ceann stiúctha buailte aige inniu agus níl sí sin cruinn. Imithe amú mar sin fós sé phointe agus bhraithfeá le Port Láirge dá mbeadh siad in ann an bhearna a laghdú go péire bheadh seans acu. Matthew Fitzgerald fágáil páirc na himeartha agus Jack Fitzgibbon teacht isteach. Agus cúpla le Phort Láirge fanacht. Agus bhain gearr ag Cillian Ryan. Ród na brice. Isteach fad le Conor Keane. Keane. I bhfad níos fearr Keane a chuaigh sé isteach mar chosantóir anois. Ceann seo isteach dtí an líne lántosach. Mise sé. Bhuel, Scully. An-mhaith ag Keane. Ach déanta go maith an t-am sin ag Brian Callahan. Is é faighte ag Fitzgerald. Is breá leis í phreabadh den pháirc. Paddy Casadh. Tá sé faoi bhrú. Ach fad le Cherry Treen. Eisean faoi bhrú. Ach fear atá taobh leis féin, Aaron O'Neill. Bhfuil captaen na foirne in ann a chur trasna? Níl. Agus just d'fhan sé an soicind amháin rófhada agus bhí Jack Fitzgibbon in ann brú a chur air. Ní raibh an pas iontach. Bhí sé preab amháin. Ach Vince Harrington, casadh fear na bPiarsaigh. Ceann sin i dtreo Shane O'Brien, tá an-chiúin go dtí seo sa dara leath. Lawlor déanta go maith. Agus buille ard ansin. Agus bhí Lawlor imithe síos ach ceapaim go bhfuil sé ceart go leor agus Féach go réiteoir Chorcaí, jab maith déanta aige don chluiche seo go dtí seo. Sin O'Farrell go sé isteach. Cheapfainn labhairt leis an imreoir cúil. Ach bheadh sé iontas orm dá mbeadh imreoir níos mó ná cárta buí anseo. Agus tá fear Chorcaí tógáil a chuid ama anseo. Cinneadh ceart a dhéanamh, Simon Stokes an rí. Na réiteoirí iad féin ag iarraidh dhul chun cinn tríd na grádanna agus deiseanna difriúla faoi 17, faoi 20 agus ar áit a bhaint amach sna cluichí craoibhe agus cluichí sraithe b'fhéidir na bliana seo chugainn i sinsir. Tá cuartú agus ag cuartú Oisín, Oisín O'Farrell agus go Oisín dhul ina treo tá sé. Agus feicim an cárta buí anseo fir Harrington agus Scully ceann sa gcéad leath. Agus é tabhairt léacht beag ach cárta buí faoi dheireadh. Mar sin. Ais ag Troy. Agus poc saor bhí sé réidh le bualadh óna lámh ach choinnigh sé air féin. Troy dá buille mór cuid Scott Ryan is Cnoc Síon ar an mbinse acu chomh maith mar sin cúl báire maith faighte ag Fitzgerald anois má bhreathnaíonn sé chun cinn tá Twomey taobh istigh. Níor bhreathnaigh ach bhí poc saor gnóite aige agus seans acu anois an bhearna a laghdú go dhá chúilín. Agus b'fhéidir go bhfuil seans ag Port Láirge arís Tuck iarraidh thógáil sciobthaí. Agus tabhair an réiteoir isteach é. Agus Fitzgerald le déanamh fágtha. Puc saor bog go maith, éasca go maith dhó. Buailte aige agus buailte thar an trasnán. Mar sin tá siad ag brath ar fad ar na pocanna saor sa dara leath ach tá siad ag tógáil na cuisle de réir a chéile anseo. 1 12 sin 15, 0 17, 2 chúilín. Agus ní hé go bhfuil Chéatla Shane O'Brien an-mhaith sa dara leath seo seo chugainn. Smachtaithe deas, déanta go maith an t-am sin ag Daniel Lawlor. Lawlor déanta go maith. Agus bhain réiteoir gur tarraingíodh trasna air féin. Cinnte bhí sin. Sé faighte agus faighte an t-am seo ag Joe Fitzgerald. Fitzgerald faoi bhrú. Caitheann sé siar fad le Scully. Scully ag chun cinn greamú ard tá le dearg le Port Láirge faighte ag O'Brien. O'Brien arís is breá leis an dummy beag sin a dhéanamh agus meallann sé isteach na himreoirí. Agus O'Brien ag gnóthachtáil poc saor tábhachtach anseo do Phort Láirge. Agus é sin O'Farrell siúl. Farrell, ceann tábhachtach ach níl sí sin cruinn. Imithe ar dheis mar sin. Ceann eile amú agus, bhuel, má bhí Port Láirge le cluiche a ghnóthachtáil sa gcraobh, bhí an méid sin gnóthaithe acu le roinnt blianta. Seo ceann, a bheidh siad ag rá leo, tá an-seans acu. Agus thiocfadh sé misneach don imreoir óg seo agus don lucht bainistíochta. Ceann sin mímhór. 8 nóiméad go leith. 2 chúilín, tá ann. Agus do na himreoirí óga seo tá bua sa gCraobh na Mumhan ann dhóibh. As Cian Scully anois poc sleasach. Tá sé tugtha a chuid ama anseo. Agus ionadaí ag teacht isteach go Luimneach, uimhir 18. Tadhg Boddy a fuair cúl i gcoinne Chorcaí agus eisean ag teacht isteach in áit Robert O'Farrell. Sin fuair Tadhg cúl mar a deir mé i gcoinne Chorcaí. Uimhir 19 atá ann. John English, 18 bhí air i gclár an taobh eile. Sin John English. Ach sin an poc sleasa go domhain i leith Luimnigh. An raibh O'Neill in ann í a aimsiú go Phort Láirge? Níl, ach sí faighte ag Billy O'Connell. Níl sé faighte an dara iarracht aige. Billy tarraingthe siar. Chuile liathróid tadach arís. Con Hayes. Is minic a gheibheann sé Charlie Triangle síos lena bhróig. Charlie. Tarraingt leis. Féin agus Harrington. Harrington faoi bhrú. Déanta go maith ag Treen. Charlie ag bualadh. Ah, blocáil iontach. Agus an t-am sin Sean Casey leis an mbloc agus b'fhéidir go b'in an cor cinniúna sa gcluiche seo. Chéad scór eile tábhachtach. Sliotar léimt amach as lámha lads. Cúpla coiscéim tógtha an t-am sin ag Joe Fitzgerald. Siar a théann sé. Agus William Doran anseo. William athraíonn sé modh na himeartha. Agus í faighte ag Shane O'Brien. Shane arís, dummy beag sin. Lawlor déanta go maith. Shane O'Brien dul siar. An-obair déanta an t-am sin ag Seán Mackey. Agus Port Láirge, dá bhfaigheadh siad scór anseo. Trín an-difríocht déanta tháinig sé isteach. Ceann seo isteach i dtreo anois. Brian Callahan. Callahan. Bhuel, tá fear amháin ag rith fear eile ach an réiteoir á scaoileadh leo. Mar cheap go bhfuil beirt acu chomh cinnte le chéile. Seo Darragh Langan. Langan. Ceann seo fada anois, beidh sí seo contúirteach í féin. Á, déanta go hiontach ar fad, Cillian Ryan ansin. Ryan a dhul siar. An-mhaith Cillian Ryan, bhí sé faoi bhrú an t-am sin. Momentum anois ag casadh. Cé a fuair an chéad scór eile? Greamú i lár páirce, faighte ag Con Hayes, fuair sé cúpla ceann tábhachtach. Bhfuil an ceann sin aige? Níl. Agus imithe amú. Agus sin trí cinn, cheithre cinn as a chéile curtha amú ag Luimneach. Agus ionadaí eile isteach anseo go Phort Láirge. Uimhir 21. Joe Joe O'Keefe ag teacht isteach agus tíocht amach. Tá Michael Morrissey. O'Keefe as Lismore. Cumann céanna le Dan Shannon dar ndóigh. Bhfuil seisean in ann b'fhéidir scór a aimsiú go Phort Láirge. T-am dhá mheilt. Sé nóiméad. Arís fada. Agus fada arís. Ceann sin briseadh seo go Fitzgerald. Sé cuimhne chúl tá fear taobh istigh dhó. Bhfuil sé in ann scór a aimsiú? Tá sí sin thar an trasnán. Agus bhuel níl mé cinnte bhfuil an réiteoir sásta scór, bhuel sí thar an trasnán ar a laghad. Agus an bhearna laghdaithe ag Port Láirge agus an chéad scór sa dara leath ón imirt acu. Agus cárta buí. Mar sin cárta buí ag an triúr líne leathchúil ag Luimneach. Vince Harrington, Sean Casey sa gceann is deireanaí agus Cian Scully. Fitzgerald leis an scór ar fad do Phort Láirge sa dara leath seo. Ach 3 cinn as a chéile, níor scóráil Luimneach os cionn 15 nóiméad. Agus Connery ag dul fada. Ceann sin briste anois bhfuil fear Sean Spellman ag dul síos ar sliotar. Spellman déanamh go maith, ag obair go crua. Joe Fitzgerald síos air chomh maith. Mackey é féin leis an gclogad bán. Faighte agus faighte ag Port Láirge. Seo Toomey tugtha amach píosa. Toomey ag úsáid a chuid luais. Fuair sé cúilín sa gcéad leath. Bhfuil sé in ann an scór ar chomhscór a aimsiú? Tá sé sin iontach ar fad! Fuair sé dhá scór, ceann chomh maith le chéile. Agus tá na foirne ar chomhscór agus tá sé tuillte ag Port Láirge. Anois, bhfuil siad in ann an jab a chríochnú? An Dale ag teacht isteach anseo go Luimneach, uimhir 12 fágtha páirc na himeartha. Agus Tadhg Booty tagtha isteach faoi dheireadh. An-imirt déanta ag Port Láirge sa dara leath seo. Agus Toomey le cúilín gleoite. Fada, briseadh gnóite agus tá sí gnóite arís, arís Seán Mackey an-imirt déanta aige sa dara leath. Is Joe Fitzgerald, fágann Fitzgerald ag trian, ach blocáil iontach. Seán Casey an dara ceann cinniúnach déanta aige i gcúpla nóiméad. Tá momentum ar fad le Port Láirge sa gcluiche seo. Sin an fear a fuair an scór deireanach, Toomey, bhuel, tabharfaidh sé faoi ón taobhlíne agus bhfuil sí sin aige? Níl an ceann sin. Agus le bheith féaráilte dhó, bhí sé théis péire cúl agus cúilín gleoite a fháil, bhí sé chomh maith tabhairt faoi. Agus níl méid sin tagtha as Port Láirge ag gcluiche seo, beidh siad sásta leis an méid atá feicthe acu. Shane O'Brien ag dul síos ar a sliotar, Conor Keane a dhul síos agus ceann gnóite aige agus Keane, caithfidh sé bheith Cinnte anois, greim a choinneáil féin gan poc saor a ghéilleadh. Agus bhuel, Brian O'Callaghan anseo, crampa, Calp a chur Seo seans anois ag Fitzgerald, Port Láirge a chur chun cinn. Agus de réir mo chuid nótaí, nuair a bhí siad chun cinn, píosa maith sa dara sa gcéad leath sin. Bhí siad chun cinn ón seachtú nóiméad déag agus 57 caite mar sin. Ceathracha nóiméad. Sé nóiméad a réiteoir mar sin, 3 nóiméad bheas muid súil le. Fitzgerald óna leath féin. Tá sí sin breathnú cruinn dhomsa bhfanfaidh sí taobh istigh den postaí. Tá sí seolta aige an scór agus Port Láirge chun cinn den chéad uair le fada anseo. Agus bhuel, an t-am á mheilt anois acu agus ag imeacht. Bhfuil freagra ag Luimneach? Níl an méid sin scóranna faighte acu sin sa dara leath. Hoban ag gapa, ceann fada i dtreo O'Farrell. Gnóite ag O'Farrell, casann sé, bhfuil scór aige? Tá mé ag ceapadh go mbeidh. Agus tá, sin an-scór ag Oisín O'Farrell nuair a bhí sé ag teastáil. Agus scór maith an dhéil tar isteach go Phort Láirge, Jack O'Donnell tar isteach as Brian Callan bhí gortaithe fé cúpla soicind. Agus Jack tugtha amach anseo ar an gcliathán. Ach cheapfainn go mbeidh an dá bhainisteoir Evan Lasford agus Ken McGrath sásta agus i bhfad níos sásta leis an taispeántas ach ba bhreá leo críochnú anois le bua. Gearr arís. Cillian Ryan. Ancient déanta go hiontach aige. Déanann sé go deas é. Anois spás acu. Anois bhfuil sé in ann ceann seo bhfuil siad ar Lawlor. Daniel ceann sin fada ach ní bheidh sé cruinn. Botún déanta. Bhí neart ama aige fiú é a thabhairt níos faide. Agus Connery a dhul amach sciobthaí. Agus siad Harrington. Keane déanta go maith. É féin agus Shane O'Brien ag caint le chéile níos túisce. O'Brien leis an sliotar. Keane ag coinneáil leis. Déanta go maith ag fear Phort Láirge. Tá am aige. Mac é féin. Chur amach tá Con Hayes. Leis féin tá Harrington. Bhfuil Harrington in ann Luimneach a chur ar ais chun cinn? É sin buailte agus éist leis an slua. Tá sí thar an trasnán. Agus fear chathair Luimnigh le scór maith. Agus nóiméad de ghnáth-am fós san imirt againn. Cúilín amháin eatarthu arís. Agus uimhir 17 tagtha isteach ansin. Sin Jack Power as Cill Rosanda in áit Marc Ó Mathúna an tSeana Phobal. Cillian Ryan anois fada a théann sé i dtreo na hionadaí atá tagtha isteach. Agus i dtreo Fitzgerald ach an t-am sin gnóite ag Jack O'Donnell. Níl sí pioctha suas ar fad. Fitzgerald ansin ar an imeall go bhfeicfeadh sé an sé in ann an briseadh a ghnóthachtáil. Agus poc sleasa a bheas ann go Phort Láirge cheapfainn. Sea. Ní le David Fitzgerald an ceann sin a choinneáil istigh. Mar sin, dúirt an réiteoir go mbeadh 3 nóiméad. Agus muid díreach ag tarraingt ar 30 nóiméad, mar sin, Fitzgerald, shamhlóinn go mbeadh sé ag iarraidh ceann gearr a úsáid anseo. Níl ach duine amháin ag Port Láirge istigh. An bhfuil Fitzgerald, b'fhéidir? An an ceann seo a chur thar an trasnán? Feicfidh muid linn. Fitzgerald ag bualadh an ceann sin contúirteach agus briseann sí i mbéal an chúil. Theangaigh sé go maith léi ach an deacracht leis sin ná tugann sé seilbh an tsliotair ar ais go Luimneach. Ní deifir ar bith anois ar fear Chill Mhocheallóg, Pearse Connery. Fada a théann sé. Á, déanta go hálainn an t-am sin ag Aaron O'Neill, captaen Phort Láirge, amach fad le Billy O'Connell. O'Connell, faighte ag Toomey. Toomey thaobh an clé, buailte ard. Tá sé féin amhrasach agus sin an fáth go bhfuil sé, mar go ndeachaigh sé ar dheis. Agus, bhuel, muna n-éiríonn le Port Láirge aon toradh a bhaint as seo, beidh sé díomách mar tá obair na gcapall déanta acu sa dara leath. Nóiméad caite. Darragh Langan anseo, lánchúlaí. Téann sé sin fada. An t-am seo Oisín O'Farrell. Agus Burke. Oisín brúnn sé chun cinn é. Burke ag troid go láidir. Faighte Cillian Ryan. Ryan ní éirigh leis an pas láimhe a chur i bhfearas an t-am sin. Agus McIntyre ansin sa choirnéal, go leor imreoirí faighte ag O'Farrell. Shane O'Brien, seo le Scully, captaen na foirne, casann sé ar thaobh an chlé agus seolann sé thar an trasnán. Scór álainn ar fad agus b'fhéidir scór na bua. Agus muid ag tarraingt le 62 nóiméad caite. Bhuel, Harrington ar thaobh amháin, Scully ar thaobh eile. 5-7 ach siad na fir a fuair na scóranna. Agus anois teastaíonn shamhlófá go dteastódh cúl go Phort Láirge. Téann Port Láirge gearr, anois caithfidh siad dul fada. Charlie Treen tar éis difríocht ollmhór a dhéanamh. B'fhéidir go bhfuil seans aige dul chun cinn. Charlie casann sé, siar a théann sé, díreach cén fáth a ndearna sé sin. Mackey faoi bhrú, riail na buntáiste ag Mackey. Tá scór aige chomh maith agus tá sí sin thar an trasnán. Ba cheart go mbeadh am fós ag Port Láirge. Brú suas. 15 soicind ar a laghad fágtha. Bhfuil siad in ann an cúilín comhscóir a aimsiú. Tarraingíonn Keane an t-am sin. Briseadh faighte agus é gnóite ag captaen Phort Láirge, Cillian Ryan an t-am seo. Dan Shannon ag rá win it, bhfuil siad in ann a ghnóthachtáil. An sliotar cheapfainn atá i gceist aige. Toomey ag dul síos an sliotar. Fear Luimnigh, bhuel tá fear Luimnigh sé a dhul go dtí thíos. Ba cheart go mbeadh poc saor anseo ag Port Láirge, níl a deir an réiteoir. Aisteach nár thug sé an ceann sin Con Hayes, Paddy Fitzgerald ag iarraidh a choinneáil amuigh, cúpla coiscéim tógtha aige ach poc sleasa atá ann. Agus bhuel, le bheith féaráilte go Luimneach, an-obair déanta acu dhul ar ais chun cinn ach tú thíos i do dhugaide is poc saor anois é. An bhfuil seans amháin eile 33, 33 caite. Scully, má bhuaileann sé an ceann seo fada cheapfainn. Agus triail sé b'fhéidir a bhualadh suas taobhlíne. Tá le Shane O'Brien ansin, a stopfaidh an t-am sin. Liathróid san aer, bhfuil sé faighte, sé faighte ag Shane O'Brien anois, bhfuil sé ag dul chun cinn, an iomarca coisní tógtha ach is cuma mar tá an bua faoi dheireadh ag Luimneach. Ach caithfidh an dhá fhoireann a mholadh anseo mar throid siad go bás an dá fhoireann, dhá fhoireann nach raibh aon chluichí gnóite acu ach bhuel críochnaíonn sé go bhfuil cluiche ar a laghad gnóite ag Luimneach le aon chúilín amháin. Thug Port Láirge chomh fada le ar chomhscór é ach an dhá chúilín cinniúnach ag Vince Harrington agus Cian Scully fágáil b'iad Luimneach a ghnóthaigh. sa mbaile anseo ar an scór deireanach i mbabhta 5 de chraobh faoi 20 na Mumhan urraithe ag O'Neills dot com. An scór deireanach arís, na buaiteoirí Luimneach 0-20, Port Láirge na cuairteoirí 1-16. An chéad phoc saor anseo go Phort Láirge tugtha sciobtha faighte aige Muiris thar an trasnán. Ba cheart go mbeadh scór Fitzgerald agus tá sí thar an trasnán sin tús maith ag Port Láirge ansin. Tá sé faoi bhrú. Bhfuil siad in ann an dara scór a aimsiú? Tá mé ag ceapadh go bhfuil agus tá sí sin thar an trasnán agus scór deas gnóthaithe aige, seans aige chun tosaigh. Toomey fós ag imeacht, casfaidh sé isteach, seans ar chúl ag Toomey, báite sa gcúl ag Toomey! Jack Toomey. O'Farrell. O'Farrell go Luimneach, bhfuil sé in ann an chéad scór a aimsiú? Tá mé ag ceapadh go bhfuil sí thar an trasnán, bhí mír cúl ag breathnú ar a chéile. Patrick Casadh. Tabharfaidh sé faoi, beidh sí sin ard agus tá sí sin ag casadh ar clé agus sin scór gleoite ag Fitzgerald. Smachtaithe go hálainn ag Shane O'Brien, taobh na láimhe clé, O'Brien á gleoite ar fad má tá sí ann agus tá an-scór aige. O'Farrell, Oisín O'Farrell leis an séú ceann as a chéile. Tá mé ag ceapadh go mbeidh sí ar dheis an cúl báire. Á ní, tá sí thar an trasnán agus é sin. Joe Fitzgerald. Faighte ag Cian Scully agus Scully thar an trasnán. An aon duine a bhí ag breathnú na cluichí go dtí seo? D'iarr sé faoi na postaí, ní mórán rogha eile aige. Ceann seo buailte aige agus tá sí sin breathnú cruinn dhomsa, an-scór ar fad agus le bheith féaráilte go fear Bhaile aige agus faighte ag Con Hayes buailte ar an taobhlíne agus tá sí sin ag breathnú cruinn dhomsa, scór gleoite agus Hayes a bhí ciúin. Sé cruinn ar chúl, tá fear taobh istigh dhó, bhfuil sé in ann scór a aimsiú? Tá sí sin thar an trasnán agus, bhuel, níl mé cinnte bhfuil an réiteoir sásta leis an scór, bhuel, tá sí thar an trasnán ar píosa. Toomey ag úsáid a chuid luais, fuair sé cúl iontach sa gcéad leath, bhfuil sé in ann an scór ar chomhscór a aimsiú? Tá sí sin iontach ar fad! Fuair sé 2 scór. Súile Fitzgerald óna leath féin. Tá sí sin breathnú cruinn dhomsa, bhain sí istigh an postaí, tá sí seolta aige! An-scór agus Port Láirge. Con Hayes. Leis féin tá Harrington. Bhfuil Harrington in ann Luimneach a chur ar ais chun cinn? Sin buailte agus éist leis an slua. Tá sí thar an trasnán.